mae yna 33 o geffyle hardd iawn yn blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd yn y prif gylch gyda'r adran dy y cobio Cymreig i gasau gwag adfarch dros 8 blwydd oed. Fe ddechreuon ni gyda 44 o ran wedi cofrestru, 33 wedi dod yma ar y dornod ac wrthi yn cael ei beirniadu nawr wedi rhoi sioe, ond bellach yn cael ei beirniadu wrth sefyll yn llonydd. Ie, wir, ni'n dod i diwedd y dosbarth, mae'n rhaid gweud, a un o'r dosbarthu gorau yn yr adran y Cobs. Fel un ni'n gweld, mae fe'n llawn, a mae'r safon yn uchel iawn wedyn ni. Plesio y beirniad, Daniel Morgan Park. I ni wedi clywed digon o weiddi o'r eisteddle, achos i ni yng nghanol yr eisteddle fan hyn, ydyn ni, Rob. A wedi cael ein amgylchynu, a mae yna gyffro wedi bod yma yn ystod y bore. Os wir. Ar hyn o bryd, ar y brig, yw i Mr Lee Smith, Bryn Eglur Molly, ond wy'n gweld bod y beirniad wedi gofyn iddyn nhw gerdded off, iddo fe gael golwg ochr unwaith eto. Difyr iawn dy'r golwg ochr yma o ran siap a dyfnder y bola. Ie, yeah, dyfnder a'r tymod yr silwetau yn bwysig iawn ar hyn o bryd. A mae'r gaseg sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Mae'n fyw, ni'n gweld i'n cerdded, ni mwy o ddi nawr, ond mae ar ddi hun. Mae ffenni lan a mae hwnna fel mae'r top line, fel ni'n gweud, yn dalad y liga trwy'r amser, hyd nawr at y diwedd y dosbarth, a mae hwnna'n bwysig iawn. Mae'n naturiol yn fyw fyd, does dim rhaid i bobl dinodd i lan gormod. A sy'n gormod y raff yn cael ei roi rhain ar hyn o bryd, nag os? Na, mae gofyn bod ti'n dala nhw, ti'n modd cerdded dylen nhw fod yn neud nawr, dim camu yn wahanol, ond cerdded yw i. So, i atgofio, Bryn Eglur Molly gath y pwl gyntaf. A mae wedi dod nôl i'r brig fe da iawn i Mr Lee Smith, Bryn Eglur Molly, wedi cael ei magu gyda'r Mr James, gyda'r Spark y Tad, Bryn Aethon, Mist Dic y Fam, 1399. A fi'n gweld bod yr ail wedi dod nôl i gadw ail fyd. 1467, dwi'n credu. Ie, dyna fe, Nelson a Dean Smith, Brydfa Trevelyan Rosanna. Sydd yn ail yn dod nôl, so mae'r ddoi gyntaf wedi cadw i spots yn dyfe. Ar gen ail, fel o'n i'n gweud, Trevelyan Rosanna, wrth y march, Trevelyan Hooch ag allan o Trevelyan Rhoda. Dyma le mae'r gwaith caled yn digwydd nawr i'r rheini sydd yn arwain i cadw nhw yn y safle yn dyfe. Ie, yeah, wel, ti'n gallu gael tymbach o sport fan hyn, ti'n bod, mae bobl, mae'r nerfs lan am lle mae'r un y ddoi tri cyntaf wedi cael ei dynnu mewn. Ti'n gweld y cilch yn dod yn fyrrach, yn mewn, just, a mae'r boi sy'n trafod nhw'n meld, paid anghofio fi, a maen nhw'n meddwl wrth dod yn agosach, ti'n bod, fe welwn nhw ti, wrth gwrs mae'r beiniad wedi gweld ti a gofio fe, bywb o yw ti. Ie. Na, mae gaseg sy'n ennill, mae'r rhai gweud oedd hi'n dal yn ligad i o'r dechrau fel patrwn bydde falle Daniel yn hoff iawn o, ond eto hi hynna'n yn y cilch fe ddath hi mewn fel Brenhines. Mae still yn cadw'r coron a mae'n fyw, mae ar dan. Mae yn fyw yn dwi. Yn dwi, a mae grand arno ddi, mae'r dyn sy'n trafod i yn trafod i yn anferth o dda, mae fe'n neud jobyn arbennig, mae'r rhaid gweud, mae popeth yn reit am y gasau. Mae'r het band, Rob. Felly mae'n swyddogol. Class act. Bryn Aethon class act sy'n ennill. A class act i wyfyd. Felly ni wedi cael penderfyniad fan hyn ar gyfer y gasau gwag ni adfarch dros 8 blwydd oed yn yr adran dy llon gyfarchedau gwresog i Bryn Eglur Molly fyna yn derbyn y garden goch a'r hosglwm ac yn eiddo i Mr Lee Smith, dyn hapus iawn, a phenderfyniad y beirniad, Mr Daniel Morgan. With a photograph from the Victoria.
Dyma ni Bryn Eglur Moli yn ennillydd poblogaidd iawn fan hyn yn yr Eisteddle wedi ennill yn y dosbarth i'r Gaseg Wag neu Adfarch dros 8 blwydd oed yn yr adran dy. Yn eiddo i Mr Lee Smith yn dod o'r fam, Brynthon Mystique a tad Geler Spark ac wedi cynhyrchu clasur fan hyn yn Bryn Eglur Moli, llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw.